KCS Langpher Zonal Committee pini Volongkom Aji United Karbi Club along Joint Extended Amei padopon. Central Government pen State Government angbong pho Karbi Military Organization Peace Accord padoponji aphan chesikbom. MLA Doctor Numal Momin aphan Deithor Langklang arat suri suri akachoro pajir. Anisa Engtipi kithitang abang arpum pini longpon-etlo. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Chiti kethom arni KCS Langpher Zonal Committee Volongkom Aji United Karbi Club along Joint Extended Amei padopon. Labangso amei kepachunpon abang KCS Langpher Zone a President akehai Timung adunthu kachetongdun lake United Karbi Club President Sardo Tisso, Horen Sing Bey lapen KCS Langpher Zone Assistant Secretary Jonaki Lekthepi. Pining havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Phonglokpet New Market Complex alongsi padoponji pusi committee atum kachingvaipon. Penap Chiti niphai phli arni pho Karbi military atum Delhi alongsi Peace Accord alamdon kachetokdamji aphan chesikbom. Birta kelong ateng ke labangso alamdon ketokdunji lake Central Government lapen State Government angbongsi chingvaiponji. Labang pho Karbi military atum lake KLNLF, Karbi Alongri North Cachar Hills Liberation Front, KPLT, Karbi People Liberation Tiger, PDCK, East or West People Democratic Council of Karbi Longri, UPLA, United People's Liberation Army. Deithor Langklang Vong arat MLA Sir Doctor Numal Momin aphan rat pen suri suri akachoro pajirlo. Alangli kota pen pini 101 kV a transformer nangkipi apot. Anisa Engtipi aphan ke pini Chiti achiklo niphai kethom anerlo porphai 12 apor malomsi rong asor kiri longponlo. Upper Daigrum Lukhiram Rongphar arong amekar Dorsing Hanse asepi Keti Sobita Hansepi lapen Son Ingti atum asepi Keti Anisa Engtipi atum rong isivet ahem chetebok het jirpilo. Bonta kopai kelangno ajoine banghini jirpipi sita apor pe pen ha chomrong me chevoi nangjuilo. Anisa Engtipi ke rengtik ahut ke lo kacharli kethek chot ta kali, kedamtang Lokhon Hanse hithi kangpucheng arni ta kekan paklangdun. Halaso arni ta kekan kethek anong-e ta longdun. Pini anerlo apor rong asor thurpak pen kiri kakhuruk asai dode sangse ajoine kithitang arpum longpon loklo. Keti Sobita Hansepi kithitang arpum pen kahelo helo ule meter 20 sose chot anvetlo. Daigrum arong alangroi alangkung thengpi kethu arlosi jokchok lapen arve kethe ahut bap rikang kejir apot an langpon amat langroi sedingri amat theklong loklo. Tongsekot pen Chokihola Police Station lapen Borpathar Police Station akehoi lapen Magistrate aphan phone pen birta pisi adim aklong an nangpalesi abang arpum apang thekpon longlo. Upper Daigrum arong asor atum kaningjepon ateng ke ot langno kachomathavek abang aphan ke adai sodak pen ingsaivek nangji lapen kesung kephodet Dorsing Hanse atum aphan lapen Son Ingti la Donni atum aphan ke kerap piponvek nangji pusi rong asor atum jangpon. Chokihola Police OC pen kipu ke Keti Sobita Hansepi postmortem asangtar klangdappo pusi pu lapen alahai asai langno kachomatha aphan ritarlip bomlo lapen karju patertok bomlo puta than. Are you all my personal dreams? তো আজি নদীৰ ডাউনষ্ট্ৰীমত আগৰ পিয়টোৰ পৰা 100 মিটাৰ দূৰত এইটো পোৱা গৈছে। তো আমি ইনকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ, মেজিষ্ট্ৰেট আহিছে, বাকী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। Hanse Rong. Hanse Rong, Lokhon Hanse Rong. Oh, Lokhon Hanse Rong. Ante la Anisa Ingtipi aphan pini si long ma? Oh, kalang. Koson ma si longlo lake? Laso kelong ke Thengpi arong along si long. Thengpi arong. Langroi. Oh, Daigrum Langroi. Langroi along. Te koson bang an latum nangtum ketheklong ke? Ketheklong ke angton party si si theklonglo. Bang an bang do? Doji bang phre si ni bak di. Kiri he? Pidap ko-an apor kelo? Padap mane non arni 11, 12 baji along, ma 1 2 baji along lo kai. Lasi apor lo. Enta chepan tin sida la. Phone ta chepan be. Ta 12 baji along si long de. La Langroi akung along si long ma? Oh, Langroi akung ha long. Thengpi arlo pangkep he? Oh, Thengpi arlo pangkep he. Tangte pini birta ke pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.